Läks! Ui! Käed üles! Mis toimib? Üks end üldse ei lõi. Käed üles! Rapas on siis ka mõnus tuime. Ära pööra selga. Põll. See tunne on, et nad oleks just üles särganud, mingi väga pikalt maganud. Kõigi ta mingi siit läks. Aeglis on veel. Kutid lihtsalt sätivad vahepeal. Mingid piletid ei ole siin, ma raha tagasi nii on. Mis see oli? Võtta nüüd lähi võtta. Kelle? Jala. Aa, varas on nagu nii. Ja, no, ma saaks nagu nii kaata.
Mõrkusaukuri peale. Ma arvan, sellel kutil ei ole mõtet enam edasi võidelda. Punasel me? Jah. See on jumal surne. Seal on mingi hirm peal või midagi. Ei jõua rõi. See on ainult kotkida sest. Äkki on esimene käsus. Sellel on käis, sama kaua käinud. Tehnilise knockoutiga, et siis vigastuse pärast võitis sinine nurk ja Ott Remmer. Kõige kaitse välja. Sinine nurk. Kaitse sinist. Sinine nurk ka, sest teise pole. Me juba rääkisime.